Kweza maso, akupeza, zonsezi, zonsezi, akupeza. Kodi uli ndi chisoni cholilitsa? Kweza maso, akupeza, zonsezi, zonsezi, akupeza. Wadamai Rufe Matanga. Kakutazikana nanu, ndipozika maso, ndikabi. Amai Adolphe Matanda. Awa ndi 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 Amai Adolphe Matanda. Ndekuti popeza chiliza ichi ndi cha mpingo, tipempha Abentile Banda kuti ayambe ndi pemphero. Abentile. Tipemphere. Tikuyamikani ndi kuthokozani Mulungu kuti ndinu Mulungu wachikondi, Mulungu wachifundo ndi Mulungu wamtendere. Nthawi inoyi tikukuyamikani kuti munatilola kuchoka kuja kumudzi kudzafika malo ano kumene kumadziwika dzina lakuti manda. Tere zikomo kuti mwatiyendetsa bwino kuchoka kunyumba kuja kudzafika malo ano. Tikukuyamikani kuti ndinu Mulungu wachikondi ndi Mulungu wachifundo, kuti chilichonse chimene chingachitike malo ano, ifeyo anthu tibwerere mbuyo, inu mukhale patsogolo. Tere Mzimu Woyera khalani patsogolo pachita chilichonse chimene chingachitike pano. Tapemphera zonsezi m'dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu, amen. Kwa senior group Gundani ndi mafumu onse ozungulira, timatero mwambowu tiyamba ndi kuyamba kuyala nkhata zisanabwere zina zonse kumbuyo. Tiyamba kuyala nkhata, ndiye tili ndi lisiti imene tili nayo pano. Oyambalira kudzatiyalira nkhata. Ndi achimwene awo apili ndi asisi awo amayi kumbanga. Otiyamba achiwiri ndi amayi Chiwaya ndi mayi Dali. Mbuye wanga mapemphero ndikulira, mapemphero ndikulira kwanga, namacheleza kutu nditafula andithandizanandi pulumutsa namacheleza kutu nditafula andithandizanandi pulumutsa. Nkhata yachitatu atiyalira ndi mayi Magani ndi akunyumba kwawo. Amayi Magani ndi akunyumba kwawo. Ndiye wachifundo ndiwo lungama mtima ndiwa bwino, ndiwo lungama mtima ndiwa bwino, apulumutsa anthu akufoka akathandiza nkhawa imachoka, apulumutsa anthu akufoka akathandiza nkhawa imachoka. Nkhata achinamba 4 ndi ya mayi Akalo ndi Mrs. Chikankheni. Pamene awa akubwera ndakuti Asamu ndi akazi awo akonzekere. Kabwela kuti upumule wakuchitira sozo koma mbuye wakuchotsera ifa ndi misozi ndingakumulwe Yesu ngira pasi wakuchotsera ifa ndi misozi ndingakumulwe Yesu. Asamu ndi akazi awo. Pamene Asamu ndi akazi awo akubwera, apita ndi akazi awo akonzekere. Akondadi wakuposa akondadi Yesu waku koma njima akondadi wakuposa balendiye akondadi uzaiwe pena adza siya iwe Yesu sadza nyenga iwe akondadi wina asa usaiwe. Zikomo kwambiri. Nthawi ino ndakuti atikire nkhata yathu ndi akumpingo. Ukafuna kunziwisa akondadi uzimpatsa moyo wako akondadi kodi. Innocent ndi akazi awo. Pena uma belankawa Yesu ama sangalasa akojadi kodi uma chitamata pena uma delankawa Yesu ama sangalasa akojadi. Owatikira nkhata yotsatira ndi adzukulu onse. Iwe akondadi nadzainga dani wako akondadi akululu kondadi nadzainga dani adzakuda mitsa iwe Nazareta tsoka lose Nazakutso goza kwao akondadi iwe Nazareta tsoka lose Nazakutso goza kwao akondadi. Amenewo ndi anali adzukulu. Nkhata yotsatira titana mfumu akanchembere. Ambuye chipululu analefuka ndi njala polowa mayeselo anagonjetsa Satana dziko lapansi lero lino alipo musata angoima pa Mulungu nji ndizo mbewu zosaonongeka anagonjetsa Satana dziko lapansi lero lino alipo musata angoima pa Mulungu nji ndizo mbewu zosaonongeka. Nyamulani maso anu Ziko mwa mfumu. Nkhata yotsatira ndi adzayika ndi mfumu akajole. Mukawayang'ana iwo aunga umpawi angoima pa Mulungu nji ndizo mbewu zosaonongeka. Zikomo afumu akajole. Nkhata yotsatira adzayika ndi senior group Gunda. Wewe uye nawalimbikitsa nawakukuta misozi nawalonjeza kolona wa moyo ndizo mbewu zosaonongeka. Zikomo kwambiri. Adzatitsirizire ndakuti ndi mdzukulu wamkulu wa kumanda. Mwawo alipo anthu ena wayang'ana iwo aunga umphawi angoima pa Mulungu nji ndizo mbewu zosaonongeka. Gawo limenelo tatsiriza akwaya mkuzakhala kaye pansi. Gawo lotsatira, maulemu aperekedwa kale. Gawo lotsatira ndi gawo la kuzolankhulalankhula. Zolankhulalankhula zatiyambira ndi akubanja. Akubanja awo tangumba mkota, sinize kuti ngati alipo akuchimuna ndakuti akuchikazi atimalizira, ngati alumikizana kuti akhoza kungoyankhula ndi amodzi ndati zingotero. Akubanja akuchimuna. Zikomo umba wonse wa maliro. Choyamba ndipereke ulemu kwa a senior chief Kaomba ngati ena ake a mtunda uno. Ndipereke ulemu kwa senior group Gundani ene ake akumudzi kumene timakhala. Ndiperekenso ulemu kwa group village headman Gundani. Ndiperekenso ulemu kwa afumu aku 25 amene amadzala nkhata posachedwa apa aperekeza mwana wathu kuti adzakhale naye. Zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu ku mpingo. Ndipereke ulemu kwa mpingo. Pano nilibe madando koma kuthokoza. Achemwali na amene apo ndi vana ndi mzukulu wake Nchembere, koma tinayike kuno. Ine ndithokoze achibale onse amene munagwirizana kuti ntchito yokonza nyumba ya achemwali iyi igwirike. Zikomo pa ntchito imeneyi. Ine kwanga kunali kuti ndithokoze. Pomaliza ndikuthokozeni ampingo. Titakupemphani kuti ayi mkhristu wanu tikukamaliza kusazikana naye Dorothy, munakoma mtima mwakhala nafe chokera nthawiyo mpaka na lero. Pa nthawi ino tidzautsa a senior group Gundani ngamene adzayankhula pa nthawi ino. Ulemu umba wonse wa maliro monga mwabva a senior group Gundani vapita. Ini ndine village headman Gundani, ndiye ndayimirira ngati iwo. Mawu ambiri palibe, chechikulukulu nithokoze kwambiri apapo phiri chifukwa ndiwo anaonetsa ngati vakulu leader wa banja lonse kuganizira kuti akuze nyumba. Pamenepo niyamika kwambiri nithokoza chifukwa nyumba iyi njosayiwalika. Mawu ambiri ndilibe, ndingoti zikomo zikomo. Nthawi ino ndi nthawi yoti tidzamva mawu kutenga, ndiye tisanatero pali makwaya amene atsala awiri. Ndimatero amayi achigwirizano ungotiimbira nyimbo yachidule imodzi, komanso adzukulu amayika ma rose flower ali ndi nyimbo yawo mutiimbira kosa. Alira ife komweko kuli dziko labwino mwamba lakuwala loposatsuwa Yesu watikonzera malo okalira ife komweko misewu yake ya golide sofa yake ya golide inu kapeti yake ya golide zozose mwamba zokongola misewu yake ya golide sofa yake ya golide inu kapeti yake. Nthawi ino ni nthawi yoti tidzamva uthenga. Mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, tikulemekezani, tikutamandani namene mudalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndipo mutalenga kumwamba ndi dziko lapansi, mudamulenga munthu m'chifanizo chanu, kuti pamene ali kukhala ku dziko lapansi akachite chifuniro chanu, nadziletse pakena kalikonse koyipa kopezeka pa dziko lino lapansi. Mulemekezeke chifukwa cha chikondi chanu Mulungu. Simudatiwerengere monga mwa mphulupulu zathu titachimwa ife. Mudatitumizira mwana wanu wabadwa yekhayo, Ambuye wathu Yesu Khristu, kuti yense amene akakhulupirira iye asatayike, koma kuti akakhale ndi moyo wosatha. Tikupemphani Ambuye, lankhulani pakati pathu. Lolani kuti Mzimu wanu Woyera ukakhale likuyendayenda pakati pathu ndi kutsutsana nayo mphamvu ina iliyonse yochokera kwa woyipayo, mu dzina la Yesu Khristu wamoyo, amen. Abale mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, mosapita patali tifuna tikakumbutsane mawu amenewa. Ambuye wathu Yesu Khristu anali ndi akuphunzira ake pamene anali kuyenda kukalalikira uthenga wabwino m'madera osiyanasiyana. Ndipo Yesu anali kuwauza mawu yawo akuti, anthu inu, ngati inuyo mufuna kudza pambuyo panga, ngati mufuna kuyenda ndine, chinthu choyambirira chimene inu muchite nkudziletsa pa choyipa china chilichonse cha pa dziko lapansi. Inuyo mukafuna kunditsata ine, mudzikanize pa tchimo lina lililonse pa dziko lapansi, ndipo mkatero munyamule mtanda wanu ndipo munditsate ine. Akuti iye amene adzayesayesa kupulumutsa moyowu, koma moyo umene udzatayika ndithu, pakuti pamakhala njira zosiyanasiyana moyo wanga ungatayike. Matupiwa kwatematema mphiri kuti moyo usungike, koma Yesu ali kunena kuti koma moyo umene udzatayika ndithu. Koma iye amene ataye moyo wake chifukwa cha dzina la Yesu, pamapeto moyo umenewo adzawupeza, chifukwa ukakhale uli mdzanja la Ambuye wathu Yesu Khristu. Wokondedwa abale wathu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, tatiyeni pamene tili kukhala ku dziko lapansi tikayang'ane ku mtanda wa Ambuye Yesu. Kumeneko ndi kumene kuli moyo, kumeneko ndi kumene kuli chipulumutso. Kulibenso kwina kumene ife tingathe kulowera kukapeza moyo. Mulungu akadalitse kulalika kwa mawu ake, ndipo kwa iye kukakhale ulemu ndi ulemerero ku nthawi zonse, amen. Wako.